Nga huputushon be calon angkangmi da. Nga boi be ho martubi-tubi dohot anggina i. Ba terserah ma, na penting ndang adong ahu manjujui asa putus abang dohot imana da. Anggo anggina i positif do hupartubi-tubi imana. Alai maksudhu dua ma nian halak i. Asa adong sada mandampol bitis, sada ni jamitan. Lomo ma isi, manang na ijanggula ho pe tau halak i, ndang urusanku i. Taringotna, ai nga adong huroha calon angkang i na boru Jawa i. Makana i tor hatop iputushon abang calon angkang i. Nga adong iengger-engger ho. Pola huroha ingkon adong. Positif do annon boi dapot i. Ai anggo boru Jawa do ndang ribet menghadapi, lebih boi do halak i menerima iba apa adanya. Ndang terlalu kritis annon i. Anggo halak i asal ma nihaholongan dengan tulus, dicintai dengan ugal-ugalan. Positif do i, holong rohana tu iba. Nata pe iba nga matua, boi dijalo annon i. Yakin ahu. Bah. Dungkon putus ho bang tu calon angkang i, na bijak ho mangkatai ho. Bijak, ndang oto. Ai tingki mardongan ho dohot imana, sai oto mandok ho songon i. Aha do, aha dohononna ate? Dodongon. Sahira na hurang mangan, sahira na masuk angin, sahira na naeng mate ma tongon. Tingki i, anggo sonari. You are the best. Amazing. Alai ma ate i. Dok ho ma marbunga-bunga hian roham ala huputushon halak i. Pusik. Amazing. Ate. Alai pe unang gabe ndang tabo perasaanmu tu ahu, ndang na ala ni na huboto mulai ni jonok i ho anggina i makana huputushon imana. Memang mate akal do ahu marhallet dohot calon angkangmi. Sahira na miting pe iba hira na maol. Maila atengku kaluar tingki marhallet dohot imana. Ndang huboto idia parsilatna i. Palias deh. Ima da. Dungkon putus sude kekurangan ni mantan mulai terlihat dibereng imana. Ai tingki marhallet, sude ma. Tapi ya sudahlah. Akulah yang tahu itu. Oke ma anggo songon i do. Annon molo manjonoki boru Jawa tong ho, unang pola togihon ahu. Annon gabe tu ahu tong holong rohana. Nga iboto ho. Ba beda kelas do hita. Alana sude do mamboto, adong ganteng sian ho bang. Sude jolma i portibi on mangakui. Jadi boha ma dohonon kan, ahu kan anak yang diidam-idamkan orang tua. Anggo ho ndang huboto. Salakmu ma martandang antong, unang be togihon ahu. Langit i. Unang pola pikiri ho langkah-langkahku yang berikutnya. Langkah-langkahmu ma pikirhon. Alana hubereng olo do annon gabe marbadai halak i. Alana calon angkangmi pe hubereng hira na adong do rohana tu ho. Perasa sempit do tung baen. Imana maksudhu, ndang gabe ho. So iboto imana ise uncocok tu imana, tarhona do naeng tu naposona imana. Hape imana pe nga karibut. Dohot ana i pe nga mate karet. Haru ahu molo olo tu imana nga mauliate imana. Tarhona anggi niba naeng engger-engger. Iyalah, iyalah. Ndang pola rintik iba alani. Sampe naeng martimus luang ni tem manceritahon angka na so suman i. Oke ma anggo songon i do. Berarti bebas be ahu molo pe naeng manjonoki calon anggi borumi kan? Olo. Na tung i hubaen on. Sian nangkaningan nidokkon. Maol menyimak. Unang ipargadu-gadu ho dohot kakakna i da. Marpingkir ho, unang mambaen maila ho. Ndang jolma i kakakna i. Siallang tape do hubereng i, dohot siallang kos kaki. Nga magigi au mamereng imana dungkon putus hami. Ndang huboto tek na boha i. Magor peletna i. Olo, olo, olo. Ah, lam hosangku, bote hosam.